Nació y creció pura sangre, igual que su madre llegó. Como homenaje a su padre, le pusieron siete leguas, tañado noble por dentro. Y lo nervioso por fuera, su dueño en una jugada tenía que pagar la apuesta. Antes que le echaran bala, lo entregó como respuesta: aquí les doy mi potrillo, que es todo lo que me resta. Y empezaron a correrlo. Siempre ganaba de calle, como daba gusto verlo. Sus amos muy ambiciosos. Como ganaron dinero, haciendo el mundo tan chico. Un golpe jugó la vida, que el potro rico le quedará la medida para la yegua su madre, que no había sido vencida. Había una deuda de orgullo y el amo dijo a su yegua: aunque sé que es hijo tuyo, no debes de darle tregua. Si no le ganas, te mueres. Y si le ganas, me vengas. El potro sintió la sangre y al fondo del partidero dejó ganar a su madre y se fue a un desfiladero. Sabía que podían matarle, pero él se mató primero. Esta es la historia, señores, de una yegua y su potrillo. Ellos no entienden rencores, ni quieren del oro el brillo, pero si saben de amores, entonces...